Merhaba arkadaşlar, ben Koray Tabak. Bugün size Glock marka Glock model tabancaların 50'lik şarjörünün magazin lipinin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Ben bunu düşürdüğüm için kırmıştım. Yenisini sipariş ettim. Sipariş etmişken de içindeki lastiğiyle beraber sipariş ettim. Değiştirmek için ilk önce şuradaki pimi çıkartıyoruz. Lip rubber'ı içine takıyoruz. Magazin follower'ı sonuna kadar itip buraya kilitliyoruz. Şurada bir tırnağı vardır bakın. Benim şarjörüm KSC marka. KSC marka şarjörlere başka markanın ürünleri olmuyor maalesef. KSC marka bir şarjörünüz varsa KSC olarak kullanmanız gerekiyor. Pimi tekrar yerine yerleştiriyoruz. Evet. İşlemimiz tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.